Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw anhte ndai shingra tara makawp maga garai masa part 2 hpe e anhte tsun wa na re ai. Dai majaw ndai anhte Wunpawng myu sha ni yawng a matu grai ahkyak ai, hkum shalai gau. Anhte matut nna ndai shingra tara makawp maga garai masa ga baw npu kaw e, dai ni gaw anhte ni hkai sun, hkai lu, hkai sha ai, grai ahkyak wa sai, i, grau nna gaw organic ngu ai, i, ga baw hte e tsun wa na re ai. Dai hta e, dai ni tsun wa na lam ga baw hta e, nambat langai, hpa majaw organic hkai lu, hkai sha ai ladat gaw, dai ni anhte a lapran hta grai ahkyak wa sata, ngu ai. Ndai ga baw ni tsun wa na, nambat lahkawng gaw hpa baw da nga yang e, ndai chemical tsi i hkai n mai kaw bang nna hkai sha ai majaw, anhte shinggyim masha a hkam kaja lam anhte a makau grup yin hte, i, ndai anhte a bum maling malang hkauna pa, tu matu hkrung mahkrung ni hpe hpa majaw jam jau jaw mat wa ai, ngu ai hpe mung, anhte hkaja mat wa na re. Nambat masum hta gaw, anhte ndai ahpun naw nam e ndai hpun ngu ai, anhte a tsit lili tsawm ai, tsingdu tsingman ni gara hku tu kaba wa ai, ngu ai, i, hpaji machye machyang hpe mung i garan kajat na wa na hku re. Hpang masum hku na gaw ndai organic hkai sun ladat hpe e, i, tsun dan mat wa na hku re, ngu ai hpe e, shawng nan tsun dan mayu hku re. Rai gaw, anhte Chyum laika hta e, i, Karai Kasang gaw ndai hkai mai ni hpe gara hku tsun tawn da ai, ngu hpe, loi mi anhte yu mayu ai. 104 lang na shakawn kungdawn, daw kaba, daw kaji 14, aga hta na lusha lu la mu ga, shi gaw yam nga ni a matu tsingdu, masha a matu nsi nai si shatut ya mu ai. Ndai gaw anhte Karai Kasang gaw dusat ni na hte, i shinggyim masha ni na matu, malu masha ni shatut ya lam hpe Chyum laika gaw mu lu ai. Esaia laika daw kaba 30 kaji 23 hta, bai Yehowa gaw na a yi hkauna hta nang gat ai nli a matu marang jahtu nna, lamu ga a nsi nai si hta na muk law wa na ra ai, dai gaw dwi sau ai hte n taw n tsang rai nga ai, dai shani e na a yam nga ni gaw dam lada ai udat shara hta sha nga na mara ai. Karai Kasang gaw lamu na mari hte ga sau tung mung, nsi mam law law hte tsabyi jahku mung, nang hpe jaw na nit dai. Ndai ni gaw, Chyum laika hta e, ningpawt ninghpang laika, daw kaba 27, 28, anhte shinggyim masha ni hpe e, nsi nai mam ni jaw ai, dusat dumyeng ni a matu, sha hpa ni lajang da ya lam hpe Chyum laika gaw mu lu ai. Hpang sum hku na gaw, Hebre laika daw kaba 6 kaji 7 hta, kaning nga yang, tinang a ntsa e law law lang htu bun ai marang ntsin hpe lu la nna, shawt hkai ai ni a matu, mai ram ai hkai n mai shaprut ya ai aga gaw, Karai Kasang a shaman ya ai hkrum lu nga ai, nga nna Hebre laika hta mung tsun da nga ai. Anhte ndai Chyum laika hta mung, i anhte hpe tsun da ai hte maren, anhte dai ni, anhte a matu grai ahkyak nga ai lam ni hpe anhte tsun wa ga nga yang e, hkai n mai a labau hpe naw anhte hka ja ra na re, i. Ndai hkai n mai gara hku rai nna, Karai Kasang hpan tawn hpan da kaw na gara hku galai shai wa ai ngu hpe tsun ga nga yang, nambat langai gaw traditional farming ngu ai re ai. Ndai gaw htaw Adam hte Ewa kaw nna, dai ni shinggyim masha ni galaw sha ai kaw du hkra e. Ndai hkai lu hkai sha, rem lu rem sha, mahkra galaw ai hkai n mai, traditional htunghking hku nna, anhte a ji woi ji wa ni du hkra, anhte hpe tsun dan ai lam, dai lam hpe chye lu ai. Ndai gaw traditional nga ma ai. Rai timung, nang gaw anhte langai mi chye da ra gaw, traditional ngu gaw, hpa majaw i ahpun ndai tu kaba wa ai, hpa majaw i ahpun ndai gaw, hpa baw ni ra ai, ngu ai gaw, chye chye yang she chye na. Rai timung, namhpun gara hku bang na, gara hku di yang namhpun byin ai, ngu ai gaw, anhte a i hpu shawng hpu ba ni yawng chye nna hkai sha lai wa sai re. Rai timung, ndai i traditional farming kaw nna ye masha gaw gara de bai gale mat wa ta nga yang e, dai ni chemical farming ngu ai maga de gale mat wa gaw kre ai re. Ndai gaw grai i sawn ra ai lam langai rai sai. Ndai chemical farming ngu ai ndai gaw, gara hku hpang wa ta nga yang e, shinggyim masha gaw nga pra ai shaloi e, dai ni masha a na yuptung jahpan ni gaw grau grau nna law wa i. Grau nna gaw mare kaw nga ai ni hte ndai myu muklung de nga ai mare i nga ai masha ni nga nna lahkawng garan wa ai. Yang gaw, ndai mare kaw nga ai ni gaw, dai ram manghkang n nga ai. Rai timung, ndai myu muklung de nga ai masha ni gaw, dai ni kaga bungli she galaw sha mat wa masai. Nam maling kaw na, tam sha ai kaw na, dai ni masha maling de tam sha ra mat wa ai masa hku tai mat wa ai re majaw, ashat gara kaw na lu ai, ngu san yang e, shat di kaw na lu ai, ngu ai. I, hkauna prat hpe n chye na mat ai ni grai law mat wa ai. I, ndai gara hku rai nna ahpun tu kaba wa ai, ngu mung, ndai myu ga na masha ni gaw n chye mat wa ai. Computer jum nna ye, anhte kaga hkai n mai bungli n re sha, galaw ra ai baw magam bungli mahtang grau law mat ai majaw, ndai ni hpe bau ra ai hku rai nga. Ndai ni hpe bau ra jang she, a baw galaw ra ta nga jang e, shi gaw, i, masha mung grau law ai re ai majaw, shi gaw shanhte hpe lawan wan jaw sha ra ai, i, lawan wan htaw sa htaw ya galaw ya ra ai. Dai majaw, shanhte gaw, i, a baw byin ai, ndai conventional farming ngu ai maga de gale wa ra. Conventional farming ngu ai gaw, i, dam lada dik ai, eka 10000 hku kaba ai, jak rung jak rai ni hte, i, yi hkauna hpe galaw sha mat wa maga de, du mat wa ra hku re, ngu ai lam hpe chye lu ai. I, ndai kaw she, aten mung lawan wan galaw ya ra ai, lawan wan shatu ya ra ai, aten n tam ai mung shatut ya ra ai, nga jang gaw, i, marang n nga timung, marang, i, hka ni bang la nna shatut ai baw galaw ra mat ai. Dai re ai majaw, ndai hpe gaw, i, chemical industry, i, chemical farming ngu ai maga de gale mat wa. Yang gaw, ndai ni mungkan ni tsun taw nga, lama na ndai jak rung jak rai hku nna, i, yi hkauna galaw ai lam n nga jang gaw, shinggyim masha ni law sha na kun nga nna, ga san mung san taw nga ai hkying aten re. I, dai hta e, rai timung, nang gaw byin mat wa lam na manghkang gaw a baw ta nga yang e. Nambat langai, shinggyim masha a hkam kaja lam kaw hkra mat wa ai. Shinggyim masha a hkam kaja lam kaw gara hku hkra, shi gaw chemical bang ai i, tsi ndai bang dat ai. Ndai bang dat ai a marang e, shinggyim masha ni jahkring hkring machyi wa ai, cancer ni grai law wa ai i. Amyu myu ndai hkam n kaja ai lam ni grai byin wa nna, mau dung dung wa ai, kashu kasha ni n lu wa ai. Dai ni ndai zawn rai nna, mana maka grai jam jau ai ni byin mat wa sai re ai majaw, ndai chemical farming gaw shinggyim masha a matu, mahtai kaja n re ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ra nang kaw matut na yu yu ga, ya ndai hpe e grau nna mungkan kaw e n-gun kaba dat nna galaw nga ai wa gaw, Monsanto Company ngu ai wa re. Ndai Monsanto ngu wa gaw, moi lai mat wa sai, 1901 ning ram gaw e, ndai shi a mying e, shi a mying ndai gaw, John Francis Quinny ngu wa, shawng e, ndai kumpani hpe hpaw mat wa ai. Ndai kumpani na mying gaw, Monsanto ngu re ai. Monsanto ngu ai mying gaw, shi tsawra dik ai, shi a madu jan a mying re lam hpe chye lu ai. Ya ndai Monsanto ngu ai kumpani kaba ndai gaw, dai ni mungkan gaw e, grai kaba nna, ndai malu masha ni yawng hpe shi gaw, jum shapyen kau ai, chemical industrialize galaw kau dat ai, ndai tsi mawan hte, ndai tsing sat tsi, ndai hkrung kanu sat tsi, hpan amyu myu du shabru shabra ya ai, kungpani kaba rai taw nga. Ya nang gaw sumla gaw mai yu ai i, nang gaw. Dai ni, ndai Monsanto hpe n ra mat ai masha grai law mat wa sai. Anhte gaw chye yang she chye na, gara hku rai na masha ni ndai hpe daram ram ninghkap wa ta nga yang e, shi malu masha gaw n hkam ja mat sai. I dai ni shi jaw sha taw nga ya mau mat na, anhte a atum ali ni mahkra hpe shi GMO ngu ai ndai hte galai kaw ya ai. GMO ngu ai gaw genetically modified organism ngu ai re. Mi na hkai nu tum, chyinghkrang tum ni amyu n jet mat ai. Ndai hpe dai ni anhte shinggyim masha ni yawng sha nna hpum jawng taw na, n hkam ja jawng taw gaw, ndai wa a majaw re nga nna, ninghkap taw hpe mu mada lu ai, ye. Hkai nu mung nli gaw langai sha, dai majaw ya anhte bum hkan na nli ni mahkra, original nli ni hpe anhte mahkawng ra sai. Anhte nli ni tam n mu mat wa mungkan ga gaw. Hpa majaw ndai ni yawng kayau kau ya ai. Kayau kau ya na, mungkan kaw sha na, namlaw namlap pyi hpan 200 ram nga ai da. Hpan 200 ram nga ai da. Ndai hpan 200 pyi gaw anhte gaw dai ni i n lu sha mat sai, i hti dang sha rai mat wa ai, hpe mu mada lu ai. Bai na she, traditional kaw na chemical farming ngu ai i, ndai tsi bang nna hkai lu hkai sha gaw du mat wa rai nna, shinggyim masha ni bai myit malai lu mat wa. Dai myit malai lu mat wa gaw, dai ni a baw da nga yang e, organic farming nga de du mat wa sai re, ye. Ye, anhte chye nga kun, ye. Anhte ngam kau da sa na kun. Ndai Europe ni, American, England, British ni gaw moi lai mat wa sai, shaning 1940 ning kaw nna, ndai organic hkai ladat hpe, shanhte gaw kayin mat wa sai. Dai ni anhte Myen mungdan kata kaw nga ai anhte ni gaw, ya she ndai tsi hte hkai ai hpe an taw nga ai re, aten re. Ya ndai chemical tsi mawan hte hkai ai gaw, htaw anhte a bu htawng hkan e du taw sai. Anhte a yi hkauna hkan e yawng gat kau ra sai. Shi gaw, ndai tsi mawan ni htuk ya ra ai. Htuk ya nna, dai gat nna, dai shatu ra ai. Rang gaw, anhte gaw ndai hpe tsi dai n gat jang e, anhte gaw hka n lu wa ai, ndai grau grau na mam ni n pru hkraw ai. Hpa majaw ta nga yang, ndai tsi gat jang gaw lamu ga hten ai. Grau e, mana maga n-gun ja ai tsi ni, matsi ni hpe bai bang nna bai hkai ra. Dai gaw pesticide ngu ai e, ndai tsing sat tsi ni, matse labye, hkrung kanu sat tsi ni bai bang ra. Hpang shaning grau bai ja, hpang shaning grau bai ja ai hku na bai hkai, hkai, hkai re gaw gaw. Tinang gaw, kashu kasha ni gaw bau ra, nang, nta masha ni gaw sha ra, ahka tsip ni tai chyawng rai nna me e, chye nga ninglen gaw hka yawng yawng nna anhte si htum ma wa nga ai. Tsawra ai amyu sha ni, ndai hpe anhte dum nga ai kun? Ye. Ye, tsan e tsun yang gaw, ye, anhte, ai, shara e gara hku hparan na ta ye nga. Rai tim ya ndai gaw yawng anhte katut sha taw nga sai, anhte. Masha ni gaw yawng lai mat wa sai ye. Anhte gaw ya an nna ye, Karai tsun jang mung ndai tsi mawan htaw bang ai ni kaw mung bai hkra wa ye. Anhte masha a hkam kaja lam akyu hpe yu nna galaw ga, hpa galaw rai timung, rang gaw ya yu ga, kai anhte hkauna kaw e anhte ndai, tsing sat tsi ni e ndai pesticide ngu ai, ndai tsi mawan ni yawng bang na, chemical ni yawng bang na hkai ngu ga. Hpaw byin a ta nga yang e, shi gaw marang bai htu ai. Marang bai htu na, dai kaw na bai lui nna ye, htaw hka, shi hka, nawng hka, laing hkan e shang rai nna ye, anga ni si chyawng taw sai, mu lu ai kun? Lamu si hpun hkai ai makau hkan e anga ni si chyawng taw sai. Ndai gaw gade a mara rai kun, anhte nga mung n mai hkwi sha sai, hkoi mung n mai hta sha sai, shu mung n mai kayat sha sai. Yu, jahkan mung n mai manaw, hkang shan mung n mai manaw sha sai. Anhte a lamu ga ni hten run ma wa sai, ye. Ndai kadai kaw lit nga ai rai kun? Dai sha n-ga law, anhte a sut rai nhprang hte seng na mung grai naw nga ai, anhte a lung seng maw, uru seng maw, krin ma wa ai, anhte hpa n lu galaw ai. dai hku sha yu nna ye mau ra taw ai, prat rai taw nga ai. Dai re ai majaw, ning re manghkang hpe hparan na matu gaw, anhte ndai organic ngu ai hkai n mai ladat de, anhte kalang ta gumhtawn nna me anhte gaw sa wa ra sai, ngu nna, i, tsun dan mayu re, ya matut na yu wa ga. Ndai masha ni gaw organic farming ngu gaw na ya gaw, natural farming ngu ai maga de bai du mat wa sai. Natural farming ngu gaw hpaw da nga yang e, shi gaw, hkam kaja lam hpe yu ai, i, shat maw shat mai mung organic rai na, i, bai na she, shi gaw, jan nna, du sat du myeng matse labye ni a matu mung yu ya. Dai hpe tsun ai. I, Japan ni kaga ni gara hku galaw ai. Nga hkwi sha timung, shi gaw, ndai langji ni na matu, i, nga kaji ni naw shingam da ya. Rai nga masha hkwi na wa mat ai hpang, nga kaji dai hpe e, ndai u ni gaw bai a chye sha rai nna, shi mung shara mi gaw akyu shabyin, anhte masha mung hkru sha rai nna she, du sat du meyang ni hpe mung sawn ya rai. Yu ndai gaw n kam n sham ai ni pyi dai hku chye galaw taw sai. Anhte gaw grau nna du sat du meyang ni hpe jahten sharun ai gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni she, shawng gaw rai taw nga ai, ye. Ran gaw yu, shara e ngu mai san ai, ran gaw ya anhte ni gara hku di sana, ran gaw anhte moi de gaw anhte law sha ai, ye. Ndai nam maling bum malang hkan e anhte nga ai, hpun gade kran tim kadai hpa n byin ai, ye. Du sat gade sat kau timung anhte hpa n byin ai, hpa majaw anhte hkrai sha re, hkru hkru kat kat lu sha ai. Ya hpun kan gaw tim, htaning hkan bai tu mat wa, shi hkrai hkrai e, tu mat wa. Rai tim, ya gaw dai hku n mai mat sai gaw, hpa majaw htaw lawu ga na masha ni lung wa sai anhte gaw. Anhte a mare, anhte a kahtawng, anhte a mungdan gaw e, chyasam masha ni grai du nga sai. Shanhte gaw wang ni la she la kau, anhte gaw jut de htingnut hte htingnut nna, lamu ga eka ni, kaba ba ni la gaw, thaw puta u hkan hpa hkan e, ndai sahte kun mi ni a, azu ya hte ginlun nna me, ginrun nna me, yawng yawng, lamu ga ni yawng zing la kau ma sai. Anhte gara kaw sa nga sa na, anhte a kashu kasha ni hpa baw galaw sa na, ndai hpe anhte, ja ja sawn wa ra sai, ngu nna, tsun dan mayu ai. Masha ni, ndai, natural farming ngu ai maga de du mat wa sai, iya. Natural farming ngu nna ye du mat wa masai. Rai gaw, de a hpang gaw masha ni gaw ndai langai mi naw nga, iya, biodynamic ngu ai farming hpe bai masha ni gaw galaw mat wa na, mashan maigan amyu ni gaw, gau ngwi gau ngwi re nna, ndai organic farming ladat hpe grau nna madang tsaw hku nna, galaw, sha wa masai. Dai gaw, matut nna naw hka ja ga nga yang e, ya ndai langai hpang langai tsun dan mat wa na e. Ya ndai gaw, organic hpa majaw hkai sha wa ra ai, ngu ai labau gadun mi rai nga ai. Ya matut nna ye, chemical a majaw hten za wa ai mung anhte tsun sai, i ya gaw matut nna, ndai hpun naw nam ni gara hku tu wa ai, ngu ai hpe shawng anhte hkaja la ga, i. Ndai hkaja la ngut jang she, anhte a hkai n mai hpe gara hku galu kaba sa wa na, ngu hpe chye lu na re. Rai nme gaw, nambat langai, kai anhte a hpun ni gara hku tu ai. I, anhte a makau kaw nga ai, dai ni anhte shani shagu sha nga ai namlaw namlap ni, gara hku tu ai. Shanhte tu kaba wa na matu, hpa baw ni ra ai. Ndai ni anhte chye ra hku rai, anhte a kashu kasha ama ni chye ra. Masha ni gaw ndai htaw mu chyu jawng gaw, ngut mat sai. Ndai sharin la ai lam, yawng ma ni yawng chye hkra, galaw kau ya masai. Yang gaw, nang gaw anhte bai, tsun ga nga yang e, ndai ahpun namlaw namlap ni tu lu kaba wa na matu gaw, nambat langai shi gaw ajan ngu ai ra ai. Ajan gaw shi gaw n-gun hpe jaw ya majaw, jan shingkang hpe ra ai. Nambat lahkawng gaw ahka ngu ai ra ai. Ahka ngu ai ndai gaw hpaw da nga, ga kata kaw rawng ai namhpun ni hpe chyup ginlen ya ai, i mana maga ahkyak ai rai kaba, i nhprang kaba re lam hpe chye lu ai. Dai majaw, ajan ra ai, ahka ra ai, nambat masum nbung ra ai, ye. Nbung ndai gaw hpaw da nga yang e, nbung hpe e bai jasan jaseng ya ai, nbung n kaja ai hpe e shi gaw marawp kau ya, carbon monoxide nga ni e, ndai ni hpe chup nna ye, e, ndai, oxygen bai shapru ya lam hpe chye lu ai. Nambat mali gaw soi ngu ai. Ya ndai gaw rai sa, ndai shinggyim masha n mai galaw ya ai daw gaw tawn da saga i. Ajan law, ahka law nga i, ndai nbung law nga ni gaw, Karai Kasang mi kaw na hpan da ya sai. Rai gaw, ndai ga kata gaw rawng ai baw hpan hpe anhte hkaja mat wa yu ga. Ndai ga kata kaw rawng ai baw hpe shinggyim masha jahten kau ai gaw, ya anhte ni jahten kau ai gaw, dai rai sa. Shi gaw ndai hpan mali ra kaw na ye, hpan mi n hkum tsup mat ai hku rai nga ya, hpun n du mat ai ngu gaw, ye. Ndai hpan mi kaw e, ndai hkaja nna chye la jang e, hkai n mai hpe grau nna manu shadan chye wa ai, galaw mayu ai ma myit rawng ai. Ya anhte ramma ni, anhte kashu kasha ni, ndai n kam galaw gaw hpa majaw ta nga yang, anu awa ni moi kaw na galaw wa. Galaw jang she i, ndai jan ja i kaw sa i, amyu myu galaw jang he, grai laja lana re hku mu nna, bu hpun palawng mung tsawm tsawm htap htap re, bai nhpun, dinggai dingla loi ai zawn zawn hkam sha nna ye, kanu kawa ni a hkai n mai ladat hpe yu nna myit htum mat nga. Kaja ngang dai hku n re ai. Ya ndai hku chye la nna ye, nta kaw e tsawm tsawm htap htap, hkai sha ai prat du mat wa sai. Dai re ai majaw, ndai hku ladat ni hpe anhte sharin la ra sai. Ndai sharin la na matu anhte hpa chye ra a ta nga yang, ga a npu na ndai kaw hpa byin ai ngu hpe shawng chye la kau ra hku re. Nang kaw key point, nang kaw hkrai ahkyak ai lam gaw, microorganism ngu ai re ai. I, Myen hku gaw anu ziwa pu ngu re. English hku gaw microorganism, Jinghpaw hku gaw anhte ga kata na hkrung kanu. Dai anhte a chyeju madu ni re law. Dai ga kata kaw rawng ai, kajin ja ai ni i, dai kaw na hkrung kanu ni, anhte hpe shat jaw sha ai Karai Kasang hpan da ya ai, i hkrung kanu ni wa rai sa. Dai hpe chye ra hku rai nga. Ya gaw, anhte hkai n mai gaw, ndai hpe n chye na majaw, anhte myit n shang sha. Kai yang gaw, nang gaw tsun wa yu ga ye. Microorganism ngu ai. Microorganism ngu ai, ndai ga kata kaw rawng ai, ndai gaw, ga lachyawk mi gaw, ning ngu magra dat ai hte, i mun sen 1 million billion hku rawng ai. I, ndai kaw na, i, hpungtang hpaji rawng ai ni yawng hka ja ngut da chyalu i, ning re kaw na myi hte kaji mi man balu hte i, ndai microscope hte mai mu lu ai baw hpan hku nna shanhte gaw amyu A B C D E F du hkra i, shanhte garan da lam hpe chye lu ai. Nambat langai gaw bacteria ngu re ai. Nambat lahkawng gaw hpa da nga, fungi ngu re ai. Nambat masum gaw hpa da, virus ngu re ai. Nambat mali gaw protozoa ngu hte, nambat manga gaw, algae ngu ai rai nna, hpang jahtum na gaw, archaea, archaea ngu ai, hkrung kanu ni rai ma ai. Ndai hte hkrung kanu kaw na, ndai nambat langai hkrung kanu gaw bacteria, ndai gaw ya anhte hkumhkrang hkan nga ai, ga kata kaw rawng ai, bacteria ngu gaw kaja ai bacteria hte n kaja ai bacteria, ya dai ni mungkan ting hkrit jawng nga ai coronavirus ndai gaw, shi gaw i bacteria hpan mung rai nga ai. Rai gaw, bai na she ndai, nambat lahkawng gaw fungi, ndai fungi gaw ndai nungshu lumut hpe tsun ai, i, mati hpe tsun ai. Ndai mati hpan baw, i, kaw tu ai baw, nga ai baw, i, hpan hpe tsun ai. Ndai mungkan hta namhpun kaja dik ai gaw, mati hte seng ai namhpun re ta? I, ndai lam hpe chye lu ai. Ndai hpe, microrhiza nga nna dai ni, mungkan gaw hpun tu loi dik hte, tu kaba tsawm dik gaw, microrhiza ngu re ai lam hpe chye lu ai. Yu, lama na anhte hkai n mai galaw n re ai. Hkai n mai galaw, microrhiza nga hpe hka ja na, sa bang dat jang e, anhte a hkai n mai grau awng dang ai. Yu, dai hku re. Chye la nna galaw ai, dai hku grau nna, aloi hte sha i tang du ai hpe mu lu ai. Nambat masum na gaw viruses mi a tsun sai i, bacteria virus ndai ni nga ai. Bai na nambat mali ndai mali gaw protozoa ngu ai. I, ndai gaw, ndai baw bacteria gaw pa pa, pa pa re gaw, i, wuhpung hku nga ai hpan re lang hpe mu lu ai. Ndai algae ngu ai, i, ndai wa gaw, hka numri hkan e tu ai baw hpan, i, ndai hkrung kanu, i, bai na she, hpang jahtum na ndai archaea ngu ai ndai gaw, I htaw pang lai npu hkan e nga ai baw hpan de lam hpe chye lu ai. Nang gaw ya anhte grau nna, anhte a hkai n mai hpe e karum ya ai hkrung kanu hpe anhte ni hkau chyap ra ai, chye ra ai hku rai nga. Dai kaw nna, hkai n mai hpe grau nna shabyin shatai ya lu ai gaw, bacteria ma, i fungi ma, protozoa ni, virus ni re lam hpe chye lu ai. Anhte ni dai hkrung kanu ni hpe, i nang gaw anhte yawng, mu lu nga hku re, ndai sumla gaw, i microorganism, i microbes ngu ai ndai ni. Yang gaw, microorganism gaw hkai n mai hpe e, lapran gaw e shabyin ya wa re ai. Ga shadawn nna, ndai gaw e, shat shadu ya na, tinang a kanu madu jan nga na, ndai gaw gaw shat mai nga na, ndai gaw gaw lusha. Ndai shat mai ngu ai hpe e, i, ndai lusha ngu ai masha wa mai sha hkra gaw, gara wa galaw ya a ta ngu yang e, nang madu jan wa galaw ya. I, tinang a kanu ni galaw ya, shat shadu ai wa galaw ya. Rang gaw, ndai microorganism ngu gaw shat shadu ya ai wa hte bung ai. Dai re ai majaw, shi hpe gaw n chye na yang, kachyi pyi n mai ai lam hpe chye lu ai, ye. Rai sa, nang gaw sumla gaw yu dat yu ga. Kai, anhte shinggyit masha ni hpe dai ni du hkra bau maka taw nga ai, ye. Hkrung kanu hpe anhte moi de n chye ai. Kai, ya gaw chye sai. Nang gaw, oh, mana maga htu gaw. Ndai, mawa mahkaw si zawn zawn, hpa zawn zawn, coronavirus zawn zawn, dai gaw mu, majut marut rai, kabawng kajawng rai, mu lu ai hku re. Ndai wa anhte na, mayat tsun ai ndai, mycorrhiza fungi ngu ndai re. Hpun gaw kachyi sha law ai. Rai timung, mycorrhiza ngu bang dat jang ai, aru ni hte mana maka tu na kaba wa. Anhte hpun hpe gara hku ra ai ngu hpe, tinang mai dawdan nna galaw mai lam hpe mu lu ai. Gai rai sa, ndai gaw i, microorganism ngu ai hkrung kanu ndai hpe gara hku, ya hkring bai matut na tsun wa na, mashan ni gara hku hkai sha ai ngu hpe i, rang gaw, 1939 hte 1940 ning ram gaw e, ndai. Fourth Baron Northbourne ngu ai, i, Walter Ernest ngu ai, ndai wa gaw, amying rai galu ai, i, shi na mying. Ndai wa gaw, nambat langai, i, organic ngu ai ga si hpe shi shawng hpang mat wa ai re. Hpa majaw organic ngu nna ga si la wa a ta, nga yang, kai ya dai ni nang hte ngai, organic, organic sha ra law nga, tsun ju tsun taw nga, ndai organic ngu ai ga si a baw lachyum. Tai gaw, organic ngu gra kaw na sa wa, microorganism, nang gaw organ nga, nang gaw lawm nga, organic ngu na bai la kau ai, tai gaw. Yu, organic ngu gade ram ahkyak ai ngu ai gaw, shi gaw, hkrung kanu ngu ga rai nga yu. Anhte organic gaw tsun jai na ye, lachyum n chye yang mung n byin ai ye. Hkrung kanu hte hkai sha ai, ngu ai ga rai nga. Shi a na lachyum gaw, i, ndai organic ngu ai hkai ladat ndai gaw, makau grup yin, hkam kaja lam ni mahkra hpe yu nna, galaw nna, i, shabyin tawn da ai. Shinggyim masha ni hkrum katut ai mahkrum matup a majaw, i, myit malai lu na nhtang wa ai hpe organic nga na tsun ai, i. Grau nna, hkrung kanu hpe bai asak jahkrung ai, ngu ai lachyum rai nga mali ai. Kai rai sa, anhte ni, hpa majaw organic sha ra ngu anhte yawng chye sai, hpang jahtum hku na gaw anhte organic hpe gara hku hkai sha na, ngu ai hpe, jahtum tawn nna me e, i anhte sharin achyin la mayu ai, ndai gaw ya anhte, anhte ni gaw bum yi hkai sha wa ai, bum yi gaw hkai wa. Anhte yi nat ra ai, yi nat jang gaw, hpa byin a ta nga yang, shi gaw microorganism ngu gaw si mat wa. Rai timung, ndai gaw ai hpa byin a ta nga nga, wan wu ni, wan n-ga ni, i, dai gaw nga taw nga. Ndai wan n-ga, n-gun hte sha she anhte gaw, i, nitrogen hpe jaw ya nna e, anhte a kumgyin hkai nu, nawkyu ndai ni hpe shatut ya ai re. Rai timung, ndai gaw na wa jang e, hpang shaning hkan e gaw n mai hkai mat wa, hpa majaw da nga ai, ga kata na hkrung kanu microorganism ngu ai si mat wa ai majaw re. Rang gaw, ndai ladat hpe anhte gara hku jai lang na, anhte dai majaw anhte gaw bum htawt chyu htawt ra taw i, ndai bum shakrit ngut jang, ra bai htawt, bai nat, bai kran rai na, grau nna kahtet wa. Rang gaw, htawt mung n htawt ra hkra i, anhte gara hku nna jawm galaw na, jawm naw, hkaja yu ga. Nambat langai ndai hpe e, German amyu ni gaw, Hugo Carter nga nna ye, hkai sha lai wa sai. Ndai Hugo Carter ngu ai, ndai nambat langai ndai German amyu ni hkai sha wa, shaning 1000 na sai, anhte dai ni du hkra n chye. Hpa majaw anhte microorganism ngu hpe n chye na ai majaw, shanhte gara hku hkai sha a ta nga yang e, ya ndai gaw anhte yi sun hkauna kaw sha n rai sai ye. Tinang a nta wang kata gaw mai hkai sha wa sai. Rang gaw anhte gaw yi n lu law ngu na n mai tsun sai. Ya na prat gaw, rang gaw nta gaw gade hare kaw tim gara hku hkai sha ngu ai, German amyu ni moi kaw na galaw lai wa sai. Ndai ladat hpe anhte yu la nna hkai sha yu ga ye. Ndai gaw ladat gaw gara hku ta nga yang e, ndai Hugo Culture nga hpe e, shi gaw raised bed mu nga ma ai. Raised bed ngu ga paw ta, hkai n mai yup ku nga ma ai. Dai gaw, shi gaw ndai gaw gara hku hkai sha ta nga nngai. Ga gaw dawng mi dang htu na kun, daw mi dang htu na kun. Dai n rai yang e, shakum kum kau na, kawa hte mai kum ai, ahpun hte mai kum ai, tsawm tsawm di nna, galu yan rai hkra, shawoi anhte rai bawng ai hpa, rai hkai ai hpa, ding rai kaw she, hpaw di a ta nga, shi gaw hpun tawng, bang kau dat ai. Hpun kaba ba ni bang kau dat ai shawng, hpun kaba bang rai na she, dai kaw she, hpun tsam ai ni bai bang, namlaw namlap ni bai bang, lakying lakung ni bai bang rai nna ye, yi hku nga yang, yi hku, nga hkyi nga yang, nga hkyi, yawng maja ni, plastic ni n lawm ai, kaw ni n lawm ai, ndai hpe bum bum di nna ye, hkai sha ai. Ndai hku hkai sha ai shaloi gaw, da shi gaw, shaning, 15 ning shara n htawt ra sha hkam ai, da, dai gaw. N mau ye. Ya anhte gaw bum hpyi dararam kaba hpe nhkawng sum ning gaw jahkring kau, jahkring kau na htawt mat, htawt mat rai. Ya masha wa gaw dai kachyi sha law gaw e, lup ram sha kaba gaw hkai sha, shaning 15 ning n htawt ra. Hpa majaw ta nga yang, mi yan anhte ni tsun ai, microorganism hkrung kanu gaw dai mailung hpun ni hpe sha chyai taw nga ai. Microorganism gaw ahpun hpe grai ra ai. Nang Australia kaw sa yu u, Singapore kaw sa yu u, hpun pawt kaw ahpun bawng i ahpun maja bai bang da ya. Dai gaw, microorganism ngu ai hkrung kanu hpe bau na madu gaw shi gaw hpun grai ra ai shi gaw. Dai majaw anhte nu ni wa ni chye ai, bum yi kaw e rai hkai jang e, dai wan nat tawn da ai hpun chawap kaw e nli tum sun sa bang ai, hpa majaw dai kaw grau tu ai. Dai wa hpa majaw rai, dai hpun chawap kaw e microorganism ngu ai akawng e ndai hkrung kanu wa grai sha pyaw taw nga ai majaw, re lam chye lu ai. Grai ya nang kaw sumla madun na, htaw yu le, gaw hpun tsang, sumla yu ai hte kalang ta chye na sai ye. Ra hku hkai sha ngu dai gaw, hpun tsang bang ai, hpun tsang bang na, aga ni kaput hka ni chyaw rai na bang ai, grai. Dai yu, woi, dai gaw lu, tsawra nu wa ni e, lam hte lam, lam hte lam, hpun tsang bang nga ma lu. Dai gaw, bum bum rai na hkai e, ya anhte gaw pailung kaw pyi mai hkai na masa sa, ndai hka htung pailung le, dai gaw e, hkuntawng ni azat bang na e, galaw la nna hkai jang e, grai hkam na re ai, grai tu na re ai. Anhte hkai n mai ngu ai hpe, ashan sha mari sha na hku yaw. Shat gawk kaw mai tu ai baw, jai lang ai baw, shakau, shanam, hpakki, namlaw namlap, mahkra gaw anhte ni nan hkai sha kau nna, ashan sha gat kaw mari sha na hku di ra. Hpa majaw ya gat kaw mung namlaw namlap ni e n tsen ai, lamu si ni n mai kam ai, amyu myu byin ai. Dai majaw, tinang hkam kaja lam gaw, tinang gaw gap la ra prat rai mat sai. Dai majaw ya ndai, Hugo Gacha, German ni a ladat hte anhte mai galaw sa wa ai, ngu hpe, tang madun ai ga rai sai, tai gaw, grai tsawm ai, htu gaw. Ndai gaw shingran ran ai ni na matu, ndai hku tsawm tsawm htap htap hkai sha mayu ni na matu, nang gaw tang madun dat ai re, nang gaw. Grai tsawm htap na grai pyaw hku nna, ma ni hpe mung mai sharin ya hku rai nga mali ai. Dai yu, ndai zawn e tsawm htap ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng gaw, 500 biodynamic ngu ai, ndai chyawm gaw, i anhte galaw lu na gaw, n re ai rai timung, anhte machye machyang hku nna ye, microorganism kaning re hkan e rawng ai ngu hpe madun mayu ga ye. Ndai gaw nambat langai, organic ladat re ta. Htawng shinggyim masha gaw chyan hpan nna ye, ndai sawn sumru nna, gara hku n chye galaw, nambat langai galaw wa gaw, shi gaw nga n rung goi she, nga hkyi hpe e, ice cream zawn re bang anyaw na she, ndai gaw ga gaw lup kau ai, ga gaw lup na shata 6 ram na hkra htu lup kau ai da. Dai shaloi she ga kata na hkrung kanu ni gaw dai nga nrung hte nga hkyi gaw sa jung re i ndai, hkying mun sen 1 million billion hku na sa rawng mat ai. Sa rawng nna ye htu dat ai. Htu na she grai rawng mat sai nga jang e, dai hpe tsi hku nna shatai law, tsi hku na kalang mi lahkat pak di na ye, nang jaw mayu ai hka ram gaw kayau, grai na hkra kayau ai, i hkying hkum mi ram na kayau ai, ning nga ging kayau na she, kayau ngut sai i nga jang hka dai hpe e, hkai n mai gaw hkan lapri ai. Eka kaba hku re, hkai n mai hpe masha ni, Yurup ni ndai hku hkai nga ma ai, ndai gaw Austria mungdan kaw na hpang wa ai hkai n mai ladat re lam hpe chye lu ai. Ye, rang gaw anhte nga nrung ni hpe chyam mayu ni gaw, ye, majoi n kabai gaw ga, ndai nga sat ai, seng hkan e, ye, hkan san na mahkawng la mai. Ye, dai hku hpe anhte mu mada lu ai, nang gaw sumla gaw yu yu dat yu. O, majoi n re ai, ndai gaw tatut re ai. Dai gaw, nga nrung gaw, chyi kaba tai mat wa lam hpe mu lu ai. Bai na she, nambat masum na hkai mai ladat gaw, tera prata ngu ai re ai. Tera prata ngu gaw shi gaw wan n ga re ai. Ndai gaw anhte ji woi ji wa ni galaw wa sai. Myit na na yi nat ai ladat gaw, ndai ladat hpe tsun ai. Atim anhte a hpaw ladat re n chye ai. Tera prata ngu bai wo cha, dai ni Singapore gaw htu kaji ji hte grai dut ai i, ndai bai wo cha grai hpu ai. Ndai gaw hkai n mai ladat, wan n ga mung, anhte nampan hkan e wan n ga hpa majaw bang ai. Yu, anhte lachyum n chye ai. Shi gaw nitrogen kaba, i, kaja nan microorganism mung grai kam rawng ai shara re hku rai nga ai. Ndai wan n ga ladat hku mung, i, mai jai lang ai. Wan n ga shingyun ni, i, sa kabai bang re ni, i, sun hkan ai dai hku di lam mung, mai nga lam hpe chye lu ai. Bai nna, hpang jahtum hku, maga hku na gaw, permaculture farming ngu ai mung, ya, mungkan gaw grai mying kaba taw sai. Permaculture farming ngu gaw, Australia kaw na hpang wa ai, Bill Mollison ngu ai, masha marai lahkawng hku na hpang wa lam hpe mu lu ai, chye lu ai. Rang gaw, ndai permaculture gaw dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni n galaw n mai re. Ndai hpe e, Htai mungdan hkawhkam wa mung grai chye na. Dai majaw, ndai gaw hpaw da nga yang e, permaculture ngu ai shi na lachyum gaw, permanent agriculture ngu hpe matut tawn da ai aga si re. Ndai ga si gaw, permaculture ngu gaw, nang eka mi wang yang, eka mi rai yang rai na, eka masum rai yang rai na, kaji yang mung kaji hku, kaba yang mung kaba hku, mahkra hpe design soi kau nna ye nga ai, ye, ndai du sat du myang ni hpe mung chye na ya, ye, ndai makau grup yin hpe mung chye na ya nna, ndai lamu ga kata wa rawng ai hkai n mai, nli, ngu ga, hkrung kanu ni hpe mung atsawm di gawn lajang na nga ai ladat hpe tsun ai. Ndai gaw nga nawng rai na kun, ndai gaw gaw hkai pyak nawng rai na kun, i ndai gaw gaw hkai n mai rai na kun, ndai hte yang gaw hka shin shara rai na kun, ndai hku rai na design hpe e tinang yu htuk manu hku nna, gran galaw nna nga ai lifestyle. Dai majaw, htai hkawhkam wa gaw, masha shagu wang eka mi, eka mi nga ra ai, nga nna i, nga nawng ni, hkai pyak nawng ni, rem lu rem sha, hkai lu hkai sha ni, hkrak hkrak hkrak, shi sa galaw ya ya re hpe mu lu ai. Htai ni grai chye mat sai law, anhte ngam kau da sai. I, anhte mung shachyut ra, ndai hpe gaw pa mau ka sha nga tsun ai. Ya anhte sut du ni galaw ai hpe tsun ai. Yu ai, nanhte hpa baw galaw nga re, nanhte hkum nanhte n chye taw nga ai. Anhte gaw pa mau ka sha ngu rai dai hpe. Hka shi makau kaw nta rai na ai, gara hku rai na ai, ndai ladat ni hpe tsun nga ai. Ndai hpe, anhte hkaja ra ai. Hpang sum gaw, ndai Korea method, Korea ni a na ladat dai ni ndai gaw, EM, hpande, myen hku EM hpauk la ai nga. EM, E.M. Hpauk La ngu hkrung kanu hpe e, i, ndai mi na hkrung kanu hpe e, jahkri di na ya galaw la hpa, hpa baw di e ta nga yang a, alu hpe tawng mali manga ram pyuk kau ai, i, shadu kau ai, shadu kau nna she, ajum mung kachyi mi bang ai, ajum bang na she, htaw kawa wa hpang npu kaw taw ai baw, nungshu lamut, dai n rai yang e, shat hpe e, lam da jang e, shingnip kaw tawn da jang, lungshu lamut mut wa sa hta jang, ahpraw re, dai ahpraw re myet tsun ai, maihkru rai za ngu ai, dai rai sa. Namhpun gaw amu byin dik ai da rai ndai gaw. Ding re, lungshu lamut, kawa npawt gaw ning a ahpraw re le, dai ma, bai na she lamu ga sau kaja ai aga ma re. Ndai hpan mali hpe e, hka pung kaw e yawng manat kayau nna she, sumpan hte law, sumpan hte, sumpan kaw alu bang de, lenghpun jen ai baw sumpan, i anhte a labu ni n mai na re, dai kaw e manat kayau nna, jum ni bang, ba ni bang na, ning ngu, shalau na she, nhkawng masum ya tawn kau dat jang e, hkumbawp chyi rai nna, grai namhpun rawng mat wa. Dai kata gaw a baw ta, microorganism hkrung kanu gaw million hku bai rawng ai. Ndai hpe e mung, tinang ra ai hka pung kaw e, gade ram chyaw mayu ai ngu ai mahta na, chyi mi dagawt bang na, kayau nna, hkan lapri ai, hkan chyaw ai. Ndai mung hkai n mai, eka kaba tsa hku galaw ni, ndai hku galaw sha, dai ni Korea mungdan gaw awng dang dik ai ladat gaw ndai, i, jadam madat ngu ai ndai re ai. N kam yang, hka ja la mu, i, dai gaw matut nna stadi galaw la ga, i, nang anhte magam gun langai hku na, ngai hku nna chyawm gaw, anhte amyu sha ni, galu kaba wa ra sai, anhte gaw hpyen yen ni nga ai, yak hkak ai ni grai nga ai, majoi n re gaw, n mari sha saga, gumhpraw n shama saga, kashu kasha ni na matu mahkawng rat saga, i, dai majaw ashan sha mari sha na, ngam ai hkai n mai shakau mahkra gaw tinang nta gaw hkai kau nna ye, i, prat hpe majen je sa wa ga, i, dai hte maren myu tsaw ni mung tinang du ai shara gaw, i, nli tum ni gun ra, i, gun nna ye, tinang gaw ndai shara gaw shata gade nga na ngu, kalang ta chye ra. Dai chye na du ai hte kalang ta hkai kau, hkai kau, hkai kau, hkai kau di na ye, bat hku sha, shata hku sha rang, n dum shami ndai hkai n mai ni gaw prut wa. Dai majaw ndai nli ngu hpe anhte htang n kaji saga ye. Ndai hpe anhte grai shakut wa saga. Dai n rang anhte gaw ngam kau da na ye. Ya htem gaw corona virus gaw byin na ye, shat gaw, n hkru sha tai wa hte grai yak hkrak wa ten gaw ye. Tinang nta gaw tinang atsawm di hkai lu hkai sha nna, dinghku ni hpe bau maka let, Karai Kasang a lam hta mung, i, anhte gaw rawt jat galu kaba wa ai, gumdingnum sasana a kashu kasha ni matut nna tai sa wa ga, ngu nna me e. Dai shingra tara makawp maga garai masa a npu kaw e, dai ni, i, karan kachyan dat ai hku rai nngai law, Karai chyeju kaba sai.